Ministru Obra Públika Samuel Marçal ho ninia ekipa enjeñeiru no kompañia Donva Ventura segunda ne'e observa direta estrada Luga-Toi ne'ebé lokaliza iha suku Karaubalu, postu Viqueque Vila, munisípiu Viqueque. Samuel Marçal hateten orsamentu ba konstrusaun estrada Luga-Toi governu seidauk prevee, tanba orsamentu multianuál, katak depois tékniku sira haree kondisaun riel mak bele deside no orsamenta. Haree loloos para haree desizaun. Karik ida-ne'e labele, tenke haree mós ho dalan alternativu seluk. Maibé, ha'u haree tiha ona, depois tenke sira esplika, ha'u hanoin katak bele rezolve kestaun ida-ne'e. Mas ohin mai para atu haree mós urbana iha sidade laran Viqueque nian para oinsá mak ita bele hadi'a Viqueque nia laran. Tanba aat tebes, ha'u espera katak iha tinan ida-ne'e ita bele komesa hadi'a urbana laran, Viqueque laran. Ne'e mak ohin ha'u mai para atu haree ninia kondisaun riel. Depois fila ba para atu foti desizaun saida mak bele halo iha tinan laran ba iha urbana. Fatin permanente sira, fatin estrada nasionál sira kuaze konklui hotu ona. Hela uitoan de'it iha parte leten ne'ebá, mas ne'e ita sei buka rezolve iha ne'e mós iha urbana, ne'e mós seidauk bele ko'alia orsamentu, tanba ne'e projetu multianuál. Depois tékniku sira haree lalais, haree lalais, depois mak ita haree took, ita atu tau osan, tinan ida hira, tinan mai hira, tinan mai fali. Iha fatin hanesan responsavel empreza Donva Ventura Unipessoal LDA, Victor Mintura hateten, daudaun ne'e empreza hahú servisu iha mota hadi'a bee dalan atu bee labele kontinua sobu estrada Luga-Toi. Daudaun ne'e ekipamentu pezadu husi empreza Donva Ventura Unipessoal LDA iha ona treinu hodi kontinua servisu hadi'a mota nia dalan nune'e prevene mota labele kontinua sobu rai monu.